Hnub no tshaw Oroville Hmoob Alliance noj picnic na. Zaub mov mas ntxim qab kawg li. Zaub mov ntau tiag tiag, lub tais yuav tsum loj me ntsis, tab sis nkaus peb cov tais no yog ib kem xwb ces ntshe tau npaum li cas ces yuav npaum li ntawd xwb lauj. Tais mas rooj mas ntev tiag tiag rooj. Zaub mov thiab cov no tseem yog rov qab qab pem thiab cov no. Cov lub tshawj tom 50 tuaj koom peb tshawj Oroville Alliance. Thaj chaw yog ib thaj chaw uas pem peb li qaum tshawj yom. Yog tuaj noj picnic los tau, tuaj camping pem no los tau li thiab. Ib qhov chaw zoo camping. Muaj lwm lub tshawj kuj tuaj camp qhov chaw ntawm no ntau, pab ntau pawg thiab ntau zaus kawg li thiab. Qhov chaw no nws muaj dej thiab nws nyob ntsiag to, thiab yog yus li av ces yus yuav nyob lig nyob ntev npaum li cas los nyob tau no ces thiaj li uas sawv daws thiaj nyiam nyiam tuaj camp ntawm thaj chaw no. Nrhiav tsi? Nrhiav diav los? Mov, mov nyob nrad ua ke nrad os. Cov ntshav muv tsis muaj muv no ces.